Chwng jotono saimano chini Tripura hasteo chini rajarok tongwi thangjak hinwi chwng saimano. Haiphano raja tongwi thangphano rajarok to thwiwi thangkha, hinkhe borokni simulung bo jagao chwng kaham khe chwng saimaya kho. Hinkhe tini norok o ang kha khaio norok saimano hinwi ani o video ni bisingtwi. Chini bubagrarokni simulung wngkha chini Aguli, Aguli eba Bortola bazar ukulogo chini bubagrarokni simulung. Hinkhe swkang phurogo hinkhe chwng nugwi mankha social media rogo, chini bubagrarokni simulung pura bolong, bolong chajak, bolong tukjak, tei o jagao joto Agulini eba Agartalani manwi hamyarok eba manwi keso kusumrok nini, joto kachra manwirok ah jaga khibijagwi tongo tei poriskar khlaijakya. Hinkhe abono nugwi chini Tiprasarok pura kha khamjak, kha yokjak, aswk chini rajarokni simulungno lagati kaham khe khlaijakya eba sap sapai khlaijakyani bagwi chini joto chini Tiprasarok tei chini media person rok tei chini bubagra kok tisamani bisingtwi, tabuk chini o bubagrani simulungrokno tabuk kam khai tongo tei swnamjagwi tongo tei repairing rok khlaijagwi tongo. Tabuk norok nugwi mankha na bisingo joto je bubagrani simulung tongma jagano lamarok tabuk swnamwi rijak, ayango thangwi naimanai jat moton. Tai o je bubagrani simulung kwcharono tabuk kaisa light kotor rinani bagwi tabuk light rokni bebostani bagwi tabuk pillar bo tabuk kaijagwi tongo. Hinkhe ang kha khaio tai 2 theke 3 masni poreo hinkhe chini o kam already no complete wngnai hinwi ang kha khaio, hinkhe norok bo nugwi mannai. Hinkhe chwng swkang phurogo chwng chini government rok naikoljakya, hinkhe chini bubagra phaimani bisingtwi chwng nugwi mankha, chini o bubagrani simulungno tabuk kaham khe swnamjak kha, sap sapai khlaijak kha, tei abono karwi lamarok bo tabuk swnamjagwi tongo, hinkhe swkang phurogo to omo hai lamarok tei himnairok se lama wngliya, pura manwi hamya mang khiklaijak ah jagao, manwi kosok nini ah kosok rok, mangso kosok rok ayang twino manwi khiklai rohoro, oroni je baniya khainai, oroni je baniya khlainai borok rok. Hinkhe obono norok je nukya rok bo norok phai naiphaidi, tabuk chini bubagrarokni simulungno tabuk taisa kwtal babe repairing khlaijagwi tongo, poriskar khlaijagwi tongo tei bolongrok hokjagwi tongo. Yang pura Bortola bazar ukulogono chini o bubagrarokni simulung pura lama bai pura nanglaijak. Tai already no motamuti no kam complete wngwi thangkha. Yang bwskangni hakor sogwi tongmani omo wngkha light ni bagwi tabuk hakor sogwi tongo. Tai bwskang digi gate rok bo tabuk swnamjagwi tongo. Tai abono karwi lama no bo tabuk brick ceiling rijak, hinkhe brick ceiling rimani poreo borok ah jaga metal rinai, metal rimani poreo borok plaster khainai. Chwng aroni thikadar bai kok salaimani poreo chwng sai mankha, tai 2 theke 3 masni poreo hinkhe chini o kam, chini o bubagrani simulung already no complete wngnai hinwi chwng sai mankha. Hinkhe norok je nukya rok bo norok naina muchungo hinkhe norok bo phai naiphaidi chini bubagrani simulung kaham khe no mane swnamjak kha.